Di Bangli kota cara cang. Oh. Yo, oh, si Dori. Oh, gitu. Di Bangli yo, bupati Singapura ini yo. Oh. Wah, macan, oh, singo. Uli jo, tiang uli sak nyuang. Ngangenan si Demundut bin lenteng. Iya, tuh. Aek ngelur ke jagekan Demundut deh. Ngan peken sing ada ngamah padang sampi ini. Wah, ujan-ujan jani ape bang sampi? Bunyi tulang. Belodor lu aja. Dajano delodor. Dangino, wo. Hasil pertanian cuma aja. Oh. Aduh, nyaman nih ngaran awang kulada, bawang ada suna ada jir ada. Tipat tingkah kara juang apa dia di mana dilakun kuranan pelebang timpal, bah. Ya nyaman nih liwat kemut dah, kamu ngapa motor nyana ada truk mundur, mundur, mundur. Begitu deh. Karada mekarada. Inggih, Ida Dane sareng sami. Inggih, Ida Dane sareng sami puniki masyarakat Padang sane nonton niki sapunapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Semua mulih dulu. Hei, ati mulih. Mulih, anu mulih. Dek, kuku bisa, bisa mulih. Konden jam mulih-mulih, bu, iya, mana nang mulih jam mulih, bu, jam ngomong. Tuh, telepon waktu deh jam kuda kone. Oh, jam 6 bu mulai. Jam 6 Wita gitu. Oh. Adi si Wita. Cuma adane ning ngalih Wita. Mungkin itu kali dia waktu orang Indonesia Patut Tengah. Wita. Oh, penyarikan. Jadi penyarikan. Okane ketelu di kapal siar siur. Oh, gitu nih. Kapalnya melali itu. Pressing-pressing. Ah, pesiar. Oh, pesiar. Kira-kira penyarikan tahun kuda nggak gitu? Tahun 60-an. Adi bisa tawang si 60-an? Pasti 60 lah, Hur, penyarikan. Yang tahun 60? Ada nih gitu, Wita. Oh, 61. 61. Lah, ulu-ulu kok gugus. Cang tahun 60, halo, meme bapane ada. Nyen. Topok. Bungut mepukulan awak ini topok. Halo, halo. Halo. Men belen cine. Belen jahe tegah lan, landung lenju dah. Lenju. Di lenju. Mana ada cine deluh tu? Di belengkeng ada. Halo. Tahun 60, halo, ya, dan. Pida. Bupati Karangasem mantan. Nyen. Ulung, uling, oh, gumine lekat. Gempa. Geredak ada. Halo, kayak ada tau. Ya, ya. Menjani, ya, jani bisa ganti tahu. Nah, jadi tahun 2000 lekat bocah kadane keren-keren. 2010. Oh, 2010. Adanya. Nilo Putu Setia Dinanti Mangsiani ada. Adi misi Mangsiani. Mangsi selem, ni nak luh, nak luh selem Mangsiani. Ganti, adane ganti. Kemudian jang ganti pang lebih keren adan panake no. Nyen. Badang Wati ya, Bang. Badang Wati. Tapi kan kadang-kadang yang cara jani kebanggaan orang tua, apapun bisa dibeli, pasti nama anaknya seperti itu. Idang beli mobil Xenia. Oh. Lega panakne lo. Nyen. Nilo Putu Seniawati ya. Xenia. Xenia. Lega tuh berdua. Kijang Innova beli. Panakne. Muani. Nyen adane. I Made Nova Rianto. Innova. Innova. Lega tuh berdua. Truk beli. Nah, itu nya adane. I Nyoman Diesel Astawa dan. Diesel. Truknya kan diesel. Tekan berempat. Tabrakan truk. Nah, tuh, Bu. Sopirne Perosa beli. Ane bane tegak-tegak tuh. Sing Perosa. Tinggi-tinggi. Sing misi tinggi Perosa. Perosa. Perot satu. Kemudian tabrakan. Bosnya baru Jazz nih. Mahal di atas 200 juta. Jazz. Jazz. Baru butuh aku juga Jazz, bayar sejalan. Tuh jani. Tuh jani. Yang bidan. Bidan kerja tahun 60 dah kayaknya Pak Wido karena pekerjaan. Oh, pekerjaan. Megawe di PLN, panakne. Bisa, bisa ganti di jalan tuh. Jajan rumah jalan. Iya, megawe. PLN. Panakne. Perusahaan listrik negara. Panakne mekerjaan alat-alat PLN. Alat-alat listrik dan panak. Karena di PLN. Oh. Yang pertama. I Wayan kabel. Listrik. Listrik. Yang kedua. I Made saklar. Listrik. Listrik. Yang ketiga. I Nyoman setrum. Listrik. Listrik. Mana nomor empatnya? Nah, nomor empat kebakaran rumahnya. Nah, tuh, nyen ada nih. Ketut konslet ada. Dah jangan rumah cine tuh. Dah jangan rumah cine. Ada di luar rumah cine. Di PDAM. PDAM. Perusahaan Daerah Air Minum Gianyar lah. Ajo. Yang di Bangli Jumaci. PDAM. PDAM. Perusahaan Daerah Angin Mekos. Duh, duh, orang bener kan? Apa sih orang bonyang lawan. Ngigel aja deh. Ya, gue ngigel muka kerang, munyin bojog pesu. Bisa ci mulih cang mah kesiap bisa ci. 12 malam ci buka. Oh, buka. Buka kerang. Cuma ci pesen, iya susah, susah, munyin bojog. Munyin bojog. Anginan tuh, anginan. Ada yang misi bojog kerang itu nah. Tuh PDAM Bangli. PDAM. PDAM, alat-alat PDAM panang. Perusahaan Daerah Air Minum. Men yang pertamanya. Wayan Ledeng. Pipa, pipa tuh. Pipa, Ledeng. Nomor dua. I Made Kranianto. Kranianto. Oh. Yang ketiga. I Nyoman Kilometer. Nah, ini bunyi nomor empat. Nomor empat, bunyi mana? Iya, lekad di sing idang mayah. Oh, udah munyin bojog. Udah munyin bojog. Ini ada nih. Ketut Segel ada. Masih idang mayah munyin bojog kan mayah. Oh. Segel siapa PDAM? Terusnya keren. Itu deh, pengede lawan deh. Terusnya keren tuh. Yang panak pisagan cai lahir tahun 2015. Iya, kan? 20 tahun kawin sing ngelah panak, lekad cewek. Oh. Tawang ci ada. Iya, kan? Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Wah, lantang. Purnama lekad. Pas lantang ya, dan sang surat. Keren, Bang, keren. Pak Jero nyarikan ya, Wita, ada, wah, Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari, ngalan mau baik. Cekek, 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 putih, Purnama. Mati sang suratmu kayak wah nyatet ci gaya nama cenano wah cenik mune aja. Aduh, aduh. Oh, wah, wah, baik. Nyarikan yang ngajakin di Proras, wah, Ni Luh Putu Intan, bah, nggak ngapalang tuh kan, ngeliwat atmone kan. Mungkin kenan. Sing air ada lagi gitu. Singkat, singkat, kayak ada Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari, singkat Tuin. Adi Tuin? Tuin, Putu Intan ke. Oh. Ya cuma cai ngaukin Tuin, packing cai no. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari singkat Tuin. Tuin singkat. Singkat. Menjadi jani panaknya singkat si Tuin, méméné kéngkénan. Singkat. Kéngkénan. Mék Tuin. Ah, Mék Tuin. Men bapakné? Singkat. Kéngkén. Pak Tuin. Oh, men mém dadong nih? Dong Tuin. Nah, pekak nih. Kak. Nih, pekak nih, pekak nih. Ci, pada hujan-hujan ngai masalah, ci banyak mesret bungut jaé. Pekak nih. Pekak nih disingkat. Ya, disingkat. Aduh, pekak. Jijik, jijik, jijik. Oh, yang orang yang haram. Ya, nepukin. Haram. Yén mana, yén nepukin? Oh, haram. Haram. Yén bawa? Ah, aduh. Sing ngomong-ngomong kan gini, dia masih nasi nawang. Tadi sih masalah. Aduh, lu yang betul. Asli sini itu sebenarnya. Cang Bangli. Bangli. Wih, Bangli yo. Jadi cuma sini. Eh, ewer sini. Di Bangli paling liu dialek. Oh. Ya, di Bangli kota cara cang. Oh. Yo, bu, oh, si Dori. Oh, gitu. Di Bangli yo, bu, pantai Sapura ini yo. Oh. Wah, macan, oh, singo. Oh, oh, oh. Anyu. Ya, nan wajah. Ngomong ajak sunyuan. Song landak tuh, song landak. Ini apa pada song landak tajana nyuan lodan ngomong ya dah sabang bungut sini di aspal suapi. Uli jo, tiang uli sak nyuan. Yang tiga namanya tiga. Oke, Jen. Cara nusa punya tiga. Cara nusa. Oh, ini lengkit len sempi. Tiga, tiga, tiga. Oh, nyelangket alin sampi ini. Tambus kerontong ya, ayo. Katanya nak sidep regina nih, budok penabuh itu stres. Mun di dialek Bangli jadi, dialek Bangli paling liu dia di Bangli na Cina nama. Oh. Yang cuma ci jukutnya apa? Paling sayur, kampung, sayur. Sayur yang di kota Bangli. Motor jet matik tanpa gigi tuh. Nah, ci. Ya, ada yang ci mulai jangan belali. Oh. Apa juga ada yang Mio? Mi. Jukut Mio. Mio. Mio sama jukut amat, oh, bungut sama jukut. Ini di Bangli kuat. Jet matik mama. Mio, Mio. Anda beda, beda. Ini Duni request. Iya. Duni kaja. Menjadi ini zaman sini lihat. Ya, Bangli tuh, Bangli, oh, itu kota. Oh, kota. Yang nganginan sida mundut bin lente. Iya, tuh. Aék ngelur ke jegégan demunuté. Sudah bunut. Selat, bé selat Pertamina aja aja. Cocok di daerah Bangli. Tunggu, coba, coba ke daerah Tangan Peken, Tangan Peken. Tangan Peken. Tangan Peken. Tangan Peken. Yén sampin ciné jumah apa mamané? Ya padang ciné nyai ci. Wah, Tangan Peken sing ada ngamah padang sampiné. Adi bisa. Ujan-ujan cara jani cang karya di grup pusat Tangan Peken. Oh, oh, oh. Ngayah cang igel itu. Wah, ujan-ujan jani apé bang sampi. Elektronik maman sampiné. Apa? Ada apa? Sing ada orang apa itu apé bang sampi. Eh, kota subuh. Oh. Abe. Oh, sulan, sulan. Eh, sujud lah pedangan, pedangan. Ya, sulan ci beli je. Sulan. Oh, munyi nak. Eh, munyi nak lén utang ci jadi munyi sulan sih tadi orang. Bangli subuh. Ha. Tembuku subuh. Oh. Susut beliau, Tangan Peken. Hah? Ini nak request semetoné. Iya, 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 Kintamani, Kintamani, Kintamani. Mirip paling lungu munyin ciné sudah diomongan ini. Eh, munyin cangka standar-standar saja lah. Ané orang jelék nyén. Ané baik-baik duén lah. Nah, karan bocor ulungan tingkih. Ngomong, ngomong, ngomong. Bungut sih. Sulan. Beli aja dua aja beli sulan. Wah. Sode, sode. Bunyi sulan. Belodor dua aja. Eh, Bud. Dajano delodor. Dangino, wah. Eh, Bapak. Sut, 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 sut. Munyin sulan. Bunyi. Nah déh. Ijo déh. Aran bo panahku cucuné masih wong. Dajané wong. Delodo wong. Eh, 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 eh. Itu sih. Au sih. Ya lu ngulain guluk sih. Gua bangsat sih. Munyin sulan. Apa lah ya, ayo deh. Eh, patuh sing genti, patuh sing genti. Penyambungnya patuh sing genti jadi. Apane iya ayo deh? Artinya, anak itu metakon apane iya ayo lu bulanin apa motonin gitu, Mas. Nah, nih bulan 4 nih. Iya. Indosiar, oh, April. Artinya April. Mun metakon apane iya ayo dua aja ngotonin lu bulanin. Apane iya ayo dua aja lu anu ya lu gedé baru bulanin. Adi lu bulanin ngotonin. Apane iya ayo dua aja ngotonin. Indosiar RCTI jawab. Jago gitu lah. Jani petang bungut ini. Jadi nyaca dah logat anak caca di sulan baca karu. Apa dalam asian tahuno. Tahuno, pinango, tempeno. Oh, bukan keistimewaan di sulahan tuh. Engkén. Apa daran nasi, pindango, artinya dipertekankan bahasa itu dengan setekan mungkin. Artinya dibenarkan. Apa daran nasi, tempeno, betul-betul tempe. Pindango, betul-betul pindang. Tahuno, betul-betul tahu. Gitu artinya ditekankan. Oh, no. No. Yén no bahasa Inggris, bahasa Indonesia. Ya tidak. Yén tahuno berarti tidak tahu. Tempeno tidak tempe. Berarti tampalan lalu sama sini. Tapi bermuja. Nah, wah. Nah, wah. Apa beda? Wih, baru kok. Eh, gila bangsat sih ya. Sun, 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 dah, sun. Aduh, sakit bahasa Jawa. Ngedekin dialek Cina. Tambah sesak benernya. Kita mani, wah. Weh, weh. Memang aja. Eh. Ya, beli aja, beli aja. Beli aja. Adi kaja, kaja. Ih, cuma di tinggi bintang danu ngarada, makajang A. Oh, yang kaja? Kaja, kaja, ru, nyamannya. Oh, kaja, oh, kaja, nih, kaja, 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 sing ada kaja. Makajang A. Nah, coba, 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 coba. Meja. Meja, kaja, meja, A, kiranya. Kemeja. Kemeja. A. Sepatu. Sepata. A, A, A. Pipi. Pipa. A. Ci metakon lengeh, oh, dadi A pipi takon anji. Oh, boleh tuh? Boleh. Ci beli tiga. Beli kaja. Kaja aja tuh. Bintang danu. Uli songan haru. Namanya kadang nanti monyong songan nih kalau ngomong songan. Uli songan, Ci. Di Pisongan musim kéngkén. Musim hujan. Eh, lengah. Apa? Matakon jani musim hujan keadaannya. Keadaan jumah kaja aman-aman saja. Aman-aman. Hidup icangnya 99. Apa 99? Sia-sia. Mesti ada sia-sia kan sia-sia. Sing, hasil pertanian, hasil pertanian. Hasil pertanian jumah kaja. Oh. Aduh, nyaman nih ngaran awang kul ada, bawang ada, suna ada, jir ada. Tipat tingkah kara juang apa dia di mana dilakun kurenan pelebang timpal, Bang. Tapi sebenarnya ci nak sial masih. Udah foto lah. Nah, nah, aduh, ada bir olol, ba olol. Cuma kaja nang olol. Olol kasar. Aduh, minum, minum. Minum tuh bahasa Indonesia cuma kaja di Songan nang olol. Aduh, ada bir, ada arak, olol, ba. Tapi kan ci dugas nih, yang sing beli ada 14 hari yang lalu. Kan tumben ya ada nak 3 bulan ngigel di Songan, kira-kira cik ibu-ibu tuh. Wih, tiang aja bat-bat deh, nyaman-nyaman. Ya, di Songan tuh ngomong Songan, nah, kayak nyamannya kaja apa harus request, cara nyamannya harus request, omongan munyi kaja nih. Munyi kayak gitu. Banget ngomong, aduh, bat topoknya munyi tiang idang, ban utang, kesugihan nih ngarap bisa, ban. Sakat, kena sugih. Yang taén ngabo joget ke Songan. Oh, Songan. Woi, tahun 95 joget goyang ngebor. Ahli penonton yang cekek itu jadi itu. Ih, gembrong ada. Wih, cekek kalau nyem-nyeman. Seken nongos cang mau payas dulu tongos ini. Oh. Ih, Pak Topok, tiang pak jegek ini di gembrong ada ini. Jegek kalau mau stres. Ngirup nih telah pilih jambal. Jangan apa no. Wih, Pak Topok. Joget apa be apa mi? Pak Topok ini. Alu, lung babangkiang ini, Bah. Ya, tapi ngomong-ngomong, jadi kan di Bang, bang cang melangkian. Pas liusan dialeknya apa lancang belah nas cang. Di Kintamani, di Kintamani, di Kintamani itu jadi udah di ngabo lewat di ngabo bias gitu. Oh, di Culali. Adi kamu di Pendelokan. Di Pendelokan karena tadi ngaba bias, bahkan adanya geopark. Geopark warisan budaya dunia. Ngaradadi ngaba trek mah. Oh, sing dadi. Ngaradadi. Sing dadi di penulisan. Sing dadi di penulisan di Pendelokan, sing dadi. Pendelokan ngaradadi. Ada sing dadi. Anak ada undang-undang dari Bapak Bupati. Bupati ya. Bupati Bangli. Iya. Di Nyoman Sedanarta. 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 Ya, kan? Sang Nyoman Sedanarta. Aduh, adi icang beli ya. Sang Nyoman Sedanarta. Sedanarta. Ih, jadi orang kejar Sedanarta. Adi icang beli ya, kan? Sedanarta. Ih, tuli di FB ini Sedanarta. Iya ada Sedanarta. Ih, mara uli sulan Sedanartane cing lah dinane. Tapi dija jani lewat dija. Lewat Culali. Ngaradadi ke Pendelokan. Culali itu dija tuh. Wih, sing nawang Culali. Di Songan nih, Jan. Songan ke kiri tabu menek Bukit Putih. Tabu, tabu, anu misi buah-buahan. Ah, ada buah tabu ada. Desa Tabu. Tabu. Tongos kali kalian cik. Ngauhan. Ngauhan Culali. Nunan. Menek Bukit Mentik. Tembus di Batur. Oh, luung jalan ini. Aduh, aspalane ba luung nganggon hot mix, kuala benanyak sing ada di turunan. Begitu, begitu. Ya nyaman liwat kemud, apa kamu ngaba motor, nyana ada truk, mundur, mundur, mundur. Begitu deh. Karada, karada. Pasang nih, nih. Jero nyaringkan itu uling duning kal, bopeng dulu manyo. Artinane dialek Bangli nang ulah kita. Yo. Yen di Bali di A terakhir, Sedana Arta. Yen di Bali Sedana Arta. Wita. Wita, betul. Yen di Jawa? Oh, akhirnya. Oh, ini coba, coba. Arjuna. Arjuna Jawa. Oh. Oh, akhirnya. Bimasena. Bimoseno. Oh. Oh. Werkudara. Werkedoro. Oh. Jawa. Gatut Kaca. Gatut Koco. Oh. Oh. Menyanyi. Menyonyo. Ampura, sayang. Sayang. Iya, orang nyonyo. Hah? Mula mau nyonyo, sing nyonyo sih, sing luano. Luano. Aja, aja. Aja luano, luana, luana. Luana. Beda jangan apa liwat. Apa? Bang Mekel. Bang Mekel. Ampura aja Mekel. Tapi asalnya Mekel apa? Tadi gitu. Di Gunung Agung. Nggih. Tangannya lumutan. Sing ada kampas. Berangkat, berangkat. Ini bukannya bapak nyari ikan ya, oh. Bukan ya? Oh. Ada acara berangkat ada. Nomor 2 apa nomor 1? Ampun ada? Nomor 1. Ampun. Punya anak, udah punya anak? Oh, nomor 3-nya belum? Nah, ini nomor 3, kayak belum bulan ini naik di kan. Oh, betul. Kayaknya gratis nah. Di mainin, mainin. Oh, di kalihi gratis. Di mulihi. Biasa bayar. Oh, budak. Oh, cang pergi no polos sih. Jani bengigal. Jani bengigal. Kayak yang bulan bengigal. Nah, di Jakarta. Oh, banjir nyari kan satu itu. Saja. Wah, itu sangat ragu nyambung Bali itu sangat-sangat. Jadi. Bangsa sangat itu. Yang biasanya. Biasanya luar dini, cang nah, biasa. Anggap di peta. Ini bawahnya 1,5, 1 juta apa? Satu di peta. Ini lek. Nah, ini. Waktu di jasa, ada pada waktu di jasa, udah. Nah, ini. Waktu di jasa. Di peta, di peta. 1,5. Di Mitra. 1,5. Ini. Ah, betul, Kang. Udah. 6 juta. Nak mau pinunas, mau pengidih, iki anggo waktu duit. Si dadi. Iraga dadi seniman Bali, dadi pregina di Bali tuh ngiringang Sang Hyang Taksu. Nah, tuh. Tuh, nah, konang pipis. Mana? Banten tunas. Banten. Oh, betul, Bang. Banten. Banten. Bu, Banten. Maksudnya? Bu ingat. Ingat ngaé banten, ingat magama Hindu, ingat Kindi, ingat tang ajaran seni dan budaya Bali. Itu banten. Banten. Ah. Ya. Banten. Apa banten? Banten pejati. Yang paling kecil? Daksina. Daksina. Misi taluh bungkul. Nyo, brek, taluh bengu. Misi bahasa gemel mau. Adi onyo. Misi bis bolong duang kepeng sama barak. Adi onyo gitu. Mun bodi bulan tanding itu kemudian jam. Bawa berangkat betul? Sing, misi di dunia amplop. Apa tuh? Amplop. Amplop tuh apa? Sesari. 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 Sesedikitnya 100.000. Sedikitnya? 100.000. Oh. Yén sing maan sesari. Kangguang sesantun. Tuh, mara ya, bener. Sesantun. Sedikit setengah tunas. Ah. Yén icéné sama. Satak tunas. Ah, tengah deh tunas. Yén icéné 500? 1 juta tunas. Tadi menék, Kak. Tensi lano bisa naik turun mungkin. Ya, sing maan sesantun. Kangguang ci sesayut. Oh, sesayut. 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 Sedikit maan uyut pun. Oh. Jadi ngumpet, kamu nih pada bidang emang. Sing, sing, sing. Sira uning, ini kan tidak semua semeton ini ada cara bapak ibu penari kan tadi Ubud. Oh. Makita saking ngaleci, kéngkén carané. Hubungi topok www.com.sugih.ngalegai. 081353 satu bungkus 5.000. Kagak bodoh tuh. Oh, kagak bodoh. Nah, ini hubungi topok ya di YouTube berada. Terus masih. Topok Bengal. Élingang like, share, subscribe, dan komen. Apa dong? Topok Bengal. Dia topok bengil aja sih. YouTube like. Ya. Ya. Semua, semua. Yang gua manono aja gua beli yang bebek. Ubuh malu dicariknya. Tapi cang bangga. Tadi gitu. Kén penabuhné asli kira-kira begini. Campuran. Campuran. Ganda campuran tapi né ling Songkanak. Songkanak. Ci uli Song Bikul. Né, linéna campuran. Oh, campuran. Tapi top luar biasa. Jani gén kéné tabuhné. Nah. Ih, tepuk tangan dong. Tapi yang jani bawa kéné, nah. Kira-kira bin 80 tahun kéngkén. Bah, udah dalam puri yo nyamé. Menjadi umurné kan pada 30, ada 20, bin 80 kan 110 umur. Ija ada saya hirangga umur 110, 60 kan, Bu. Bagian nafsan oleh gitu. Oleh, oleh, oleh. Nah, nah, mukul aja, oleh, oleh, oleh. Pelatihan seperti apa? Ini penari-penari ini. Ah. Ajung ya dengan oleh cerita. Nah, coba, coba, kau oleh bukli kan gini. Oleh, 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 oleh. bener ci makaé. Tumbén cang ngigel, sing ada olas panyarikan sing dia ngigel. Tapi sudah sicup, aing kalah hilang. Adi kéto. Yén banyak normal. Oh. Ya, jadi apa pandemi? Nah, ini maru pandemi kayang ini mendemi itu. Sing endemi ya nih, Pak Ahmad. Maru pandemi. Endemi bungut sih. Ini nawang léak Cina. Léak Cina. Léak Cina. Iya, léak Bali. Léak Bali paling ngidang nyakitin besik. Yén nyetang cicik cici dén bu gelem. Léak Cina sing memilih nyak dokter, nyak profesor, nyak apa aja ahli kalau beliwat impas ini kan bu. Tapi itu léak ngomong Cina. Itu ngomong orang léak. Adi yang gitu. Aja orang léak Bali itu bejejak atin siang. Oh, sing dadi jejak. Oh, gitu. Sing perlu aku jejakin léak. Mana ya? Léak tuh badu dianggo sarira matur kena kelingsir ini. Benar. Léak. Léak sastrané wadah dua, léaké luh kin muani. Léak tuh dua, léak luh, léak muani. Léak muani. Ya léak luh. Léak luh sastrané maosang. Apa? Tuh sangkal lancang luh muani. Léak. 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 Iya, ah. Ya léak luh. Léak luh munyiné kena kan? Kéngkén. Oh. Ya léak. Itu léak luh tuh. Aku do cang manonor nih. Tapi ci dak sing perlu heran kin penabuh nih. Apin ada nyaman cara nulis sang lanang tuh tawang ci. Nggih. Lema nak setara terehan nak Bangli tuh. Mau dijawab. Dia terehan ni patut jak cang asli ni nak uli Bona tuh. Uli Bona. Takut nak uli Bona asli ni. Wah, tapi anyut bidan ke Uli Jerman Barat berarti itu. Jerman Barat. Bon. Bono. Jerman Barat, Bon. Bon. Tuh, aja Bono. Cang baru uli luar negeri. Luar negeri. Uli Belgia. Oh, di Gianyar, di Usan ada luar negeri. Belgia. Belgia, Belgo. Brasilia. Brasilia. Berselo. Oh. Yang di Bangli ada. Di Bangli ada. Apa? Kau mana nih, Bu? Apa tuh? Jerman. Jerman, Jerman. Jeruk mancing. Baris, baris. Baris, ada baris. Apa karena tumben ini kan sesak napas nih? Apa jauh ya, aku kan kenapa? Kenapa? Honor, honor rejang pen, rejang renteng. Jani rejang nak bocah maju saja. Tapi tawang ci. Yén bajang-bajangan pidan ngaé rejang déwa. Di latihan balé banjar. Oh, sing ada nak balé rejang déwa latihan. Anak-anak sing ada balé. Jani ada latihan rejang renteng, rejang sari, rejang Ibu-ibu, ibu-ibu. Sari, ibu-ibu PKK latihan. Ada apa? Kemudian mulai jam 5 ke latihan jam 4 beramai tua-tua rumah. Penontonnya. Penonton. Tapi bisa gitu nah. Oh, iya, bong bangkiang ibu-ibu ke balé di ngitir. Eh, lale, lale, lale. Yén pidan sing ada mau balé latihan alit-alit. Jani rejang renteng. Rejang renteng. PKK lah. Oh. Alit-alit. Alit-alit rejang déwa. Betul. Raga di muani-muani ngaé rejang. Rejang apa? Rejang ngelenteng. Ané tua-tua né memang ke dalam puri. Ngaé rejang. Ya enak rejang. Rejang apa? Rejang rengket. Gua sing dama jalan. Tapi kéné aja, Pak. Oh, gua lemeng nih. Lemeng nih. Enak yang ngalan. Élingang protokol kesehatan. Cuci tangan sebelum tidur, cuci kaki sebelum makan. Beli. Oh, balik. Protokol kesehatan. Ya. Setiap waktu cuci tangan. Cuci tangan pakai air mengalir, pakai sabun. Betul. Setiap waktu. Sampunang campah, sampun akéh nyaman iraga semeton iraga ngungsi Karang Wayah ulian Covid. Pakailah masker. Masker. Pakai masker, cuci tangan, Jauhi kerumunan. Anggén masker. Tumbasang ragané masker di duang tengah, apa di siu sakit. Masker. Masker. Tapi luung né ada masker. Nggih. Yén ada nak bibihné bujuh. Nah, saru. Maskeré saru. Kurenan cai agak. Ada gitu. Sing taén beliang lipstik jani. Ada gitu. Setiap was kija sing melipstikan. Karena? Idang 15 gelang lipstik. Satu kali. Satu kali was bener sing kanggo, terus sing kanggo, jani sing ngenah bungut nemu tamu. Bidan kan sampi gitu imang tekap nah. Oh, jadi misi keranjang pang sing ngames ke samping, jadi rambut tekap bungut pang sing mesedat-ledet. Sing, jadi tugas. Tapi yén was ke kafe, ngajak cewek saru. Saru. Jangan helm. Oh. Jangan masker. Gandeng, sadar sing kurenan gandeng kan. Oh. Pasti kan itu. Sebenarnya di satu ijo nih. Ini bocah sing ngerti ki satu. Tugul gedé. Cuma kemik tuh di ya, ya. Kumis. Itu bukan satunya takon aja.